Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina, japa pe kita ringan. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 27 Juli seh 2 Agustus. Mari ras lebe kita ertoto. Dibata si dem alu keleng ate, ialoken kami kebenaren kataNdu. Tuhan, Kam si masu-masu, bereken Kam pengangkan si payo man kami, terlebih bereken Tuhan kengasupen man kami bas kami banci makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen pasal 25 ayat 25 seh kari ku bas ayat 28. Bagenda firman Tuhan. Ndatken berita si mehuli i bas ingan si ndauh nari, bali kap ras minem lau malem tupung paksa muas. Kalak bujur si aru atena ngelawan kalak jahat bali kap ia ras ulu lau si megembur ntah sumur si melket. Muesa man tengguli la mehuli, darami pujin man diri jine la mehuli. Kalak si la ngasup engkuasai dirina bali ras kuta si enggo tombang bentengna. Terjeng-jeng ngenca ke pengogenta si jadi perenungen man banta kerina, alu tema ngasup engkuasai diri, keluarga dua. Kekelengen ni Tuhan, rikutken informasi i bas AI nari, penguasaan diri ntah pe engkuasai diri penting i bas kegeluhenta. Si tetep wari erkiteken enda nampati kita erban keputusen si terulin, ya, mencapai tujuan dan banci kataken, menghindari masalah yang disebabkan oleh tindakan yang impulsif. Dengan mengendalikan diri, kita bisa fokus pada hal-hal yang penting, mengurangi stres, dan meningkatkan kesejahteraan secara keseluruhan. Maka i bas kesempaten enda, radu ras kita erlajar kerna engkuasai diri erpalasken kata Dibata si jadi ogenta sendah. Bindu 25 Kitab Kuan-kuanen lit i teruh judul perikop tole kerna pertenget Salomo. I bas terjemahan T.B. Lai, Amsal-amsal Salomo yang dikumpulkan pegawai-pegawai Hizkia. Arah judul enda nari banci kataken bindu 25 enda kumpulen pedah-pedah ntah pe kata pertenget i bas Raja Salomo nari si pepulung mulihi i bas pemerentahen Hizkia, Raja Juda. Lit jarak waktu si cukup ndekah, kira-kira 250 tahun, antara pemerentahen Raja Salomo ras Raja Hizkia. Ertina, aminna pe lit jarak waktu 250 tahun, tapi pedah-pedah si lit bas bindu 25 enda tetap relevan denga. Lit erbage-bage pedah i bas bindu 25 si berkaiten ras kegeluhen si tetep wari. Umpamana, pentingna niksiki persoalen alu mbages, pentingna kebujuren i bas pemerentahen, pentingna meteruk ukur lebe-lebe bangsawan, pentingna njaga rahasia kalak si deban, bijak ntah pe pentar i bas ngerana, setia i bas ngelai, nggeluh i bas kebujuren ras ngataken bujur, bage pe pentingna ngkuasai diri. Secara khusus i bas PJJ-nta sendah fokus kita ku bas pentingna ngkuasai diri. I bas ayat 28 ikataken kalak si la ngasup ngkuasai dirina bali ras kota si enggo tombang bentengna. I bas terjemahan T.B. Lai nina, orang yang tak dapat mengendalikan diri adalah seperti kota yang roboh temboknya. I bas jaman si nai, tembok pembatas ntah pe benteng e penting i bas sada ingan ntah pe kota. Fungsina jelas guna melindungi si lit bas kota e. I bas binatang-binatang buas nari ntah pe bas musuh-musuh si atena nerang ras naluken kota e. Tapi lit kang fungsi si deban, e me guna membatasi gerak penduduk kota. I bas anding-andingen benteng ntah pe tembok pembatas ndai, akap kami tangkas maka ngkuasai diri e seh kal pentingna. I bas rangka melindungi dirinta bas bahaya nari, bage pe guna membatasi dirinta i bas sura-sura kerincuhen daging, hasrat ntah pe keinginenta. Keinginan manusia bagi radu ras si enggo sieteh la lit batasna. Ya, enggo sada dua ateta, enggo dua telu ateta bagem soal keinginan ndai, sura-sura ndai. Keinginan e labo seri ras kebutuhan. Adi kebutuhan la banci lang arus lit guna kelangsungen kegeluhenta. Tapi adina sura-sura, adi la lit pe umpamana, banci denga kita nggeluh. Keinginan situhuna labo hal si negatif. Keinginan si lit bas dirinta banci siarahken ku si mehuli. Tapi mengatep keinginan e justru menjerumusken kita ku hal-hal si la mehuli. I bas si e tentu harus kita metenget, bersikap kritis, engkuasai diri pang kita ngatakenca lang man kerincuhen daging, sebab labo kerina keinginen e mabai kita ku si mehuli. I bas ogenta sendah labo terjeng berkaiten ras engkuasai diri bagi si lit bas ayat 28. Lit ayat-ayat si deban, ya, benaken ayat 25 ndai akap kami antusena ngajuk kita gelah peseh berita si mehuli man sekelewetta. Ertina ngasup kita engkuasai biberta, ya. Ngasup kita engkuasai kata-kata si ndarat i bas babahta nari, i bas biberta nari. Gelah pengerananta e membangun, memotivasi, mpegegehi, erbanca kalak si megi-megisa pe optimis, ya. Sehat mejuah-juah ras debanna. Ayat 26 ngerana kerna aru ate ntah pe kekuatiren. I bas terjemahan TB lai ikatakenna, "Seperti mata air yang keruh dan sumber yang kotor, demikianlah orang benar yang kuatir di hadapan orang fasik." Ertina ayat enda ngajuk kita gelah erpengendes man Dibata. Jadiken Dibata standar kegeluhenta, ola sempat doni enda jadi ukuren keberhasilenta i bas kegeluhenta. Ayat 27 ngajuk kita kerina gelah Dibata ngenca si puji, sabap Dibata nge ulu kegeluhenta, labo gegeh beluhta. Ertina ula sempat lit bas dirinta kerincuhen guna muji diri sendiri, guna ndatken pujin, sabap Dibata ngenca si patut ipuji, soli Deo Gloria. Alu bage banci kataken maka ayat 28 situhuna kuncina, adi terkuasai kita dirinta, maka kerina si jadi peraten Dibata e bagi si enggo tersena banci silakoken alu gegeh i bas Dibatanta nari. Maka bas si e pindolah gegeh bas Tuhan nari gelah pengasupna kita ngkuasai dirinta. Kekelengen ni Tuhan, pengajuk gelah kita ngkuasai diri labo terjeng bas kitab Kuan-kuanen. Bas Padan si Mbaru pe lit piga-piga ayat si ngerana kerna ngkuasai diri, umpamana i bas 2 Timotius 4 ayat 5, 1 Petrus 4 ayat 7, 2 Petrus 1 ayat 6. Tapi akap kami si paling rusur sioge ras popular e me i bas Galatia 5 ayat 23, erkiteken ngkuasai diri termasuk ku bas ulih Kesah Si Badia. Engkai maka ngkuasai diri e penting? Sabap rikutken konteks Galatia 5 ayat 22 seh 23, adi la lit penguasaan diri maka sia-sia kekelengen, keriahen, kemalemen ate, kesabaren, perbahanen si mehuli-mehuli, setia ras meteruk ukur. Alu litna penguasaan diri maka kerina kalak si tek ipengasup Kesah Si Badia guna nggeluh kemalangen man Dibata. Nggeluh ndauh bas dosa nari bage pe ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata. Rikut konteks kegeluhenta jaman genduari enda, ogenta sendah akap kami tetap relevan sebab godaan hedonisme, konsumerisme, materialistis, seri ras si lit bas jaman Raja Hiskia, bahkan reh kelekna i bas jamanta si genduari enda alu litna media sosial. Nterem kalak si la ngasup ngkuasai dirina erkiteken godaan hedonisme, konsumerisme ras materialistis ndai. Piah dungna korupsi ia, terjerat judol, pinjol, seks bebas ras erbage-bage kejahaten si debanna. Maka i bas si e tentu kita harus metenget, bersikap kritis, ngkuasai diri pang kita menolak godaan-godaan si lit alu tegas. Tapi i bas si e arus kita mengandalkan gegeh kuasa Dibata. Sabap adi gegeh beluhta siandalken, enggo pasti la kita ngasup menghadapi erbage-bage godaan si lit i sekelewetta. Peran keluarga i bas kondisi si bage rupana akap kami sangat penting. PJJ-nta sendah lit i bas subtema keluarga dua. Kerna subtema keluarga sada enggo pernah radu ras sibahas i bas PJJ tanggal 18 seh 24 Mei si lepas. Tujunna akap kami gelah keluarga-keluarga ntah pe jabu-jabu Kristiani tuhu-tuhu berfungsi alu mehuli bas melindungi kerina anggotana i bas erbage-bage godaan si banci encedai kita bahkan meneken kita i bas keleng ate Dibata nari. Maka i bas e mari radu ras kita sipeteguhi kinisadanta i tengah-tengah jabu masing-masing, alu radu ras ertoto erbahan kebaktin bersama, ngoge pustaka, menjalin komunikasi si mehuli sada ras debanna. Gelah alu bage banci mengingatkan kita sada ras debanna kerna bahan PJJ-nta sendah, e mekap ngasup kita ngkuasai dirinta. Dibata tetap si mpengasup kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pengasup kami makeken kataNdu i bas geluh kami. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.